Jeg har altid gerne vil være flymekaniker, og for at kunne være det, så skal man kende strukturen, teknikken bag motor og det værktøj, man skal bruge, og kunne samarbejde med kollegaer og være social. Nerisasiarinerinut taamaallattunngangilaq kisani arma nunaatiniit immamit nunamit silaannarmalluunniit illitpuugut tannat aqutaa ilangullugu pinaqarpoq. Naminarsinnaassuseqarneq annertuumik biomassuseqarneq aliangiisinnaassuseq unammillerlunga ilikkariartuarpakka. Jeg udfordres både fagligt og personligt hver dag, og jeg gør mit bedste for at udvikle mig selv og Air Greenland. Inunniksullisinert nuannaraqa angalalluarnissaallu pingaartillugu. Timmisartorneq nuannaqeqaaqa taamaasillungalu timmisartumi isumannaassuseq peqataaffigivaqa. Meeraallungali pilotingorsunnikuunga sivisuumik sukataarutiginnikuuraa uanga sapingikkuma aama illit sapingilat.